مقدمه قبل از شروع مناظره مفتی حافظ امان الله یلمه با آق محمد آخوند تنه. موضوع مناظره حکم اعمال مدعیان تصوف همچون رقص صوفی و غنا یعنی خوش الحانی در سرودخانی صوفیان و حرکات غیر طبیعی در سایه قول راجح یعنی معتبر فقه مذهب حنفی. البته قبل از شروع مناظره به توضیحات ویدئویی مقدمه استاد مفتی یلمه در این مورد با همدیگر گوش میکنیم و بعد از آن شما را به دیدن مناظره دعوت خواهیم کرد و قضاوت نیز با عاقلان امت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم است. دیدن ویدئوی مقدمه را به شما توصیه میکنیم چرا که در فهمیدن مطالب مورد بحث در مناظره به شما کمک زیادی خواهد کرد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بون الحمد لله يشتك بر مقدمة بر قرن غريب عيت ملو والله هاي الطب عيد الجاك قرن يعني قي الحمد لله قيت نفتي عن سنة المناظرة والله وشي عيد الجاك مثلب تري وشنا مينس مثلب تري مشو تهدا عيد الجاك متأسفانا بر مدار دار غرفة لق والله عيد تر مدلا ومن هم مطلعات سواه دي من خواهیم نه پر مثلا بولار سوالان چه مثلا ایدم نی هم مثلا چه مثلا مثلا ایت مطلق و ثم شما مقدمه اینه که مناظره اون چه کن ایت چقدم و نه قدر مسائل داره ثور اینو کمیتیم کردیم چون شده ایت چق بله حقیقت نه مسلمان دوغلم اول ایل ترکمن سهرا و اول ایل مسلمان سلقتا برداشت بهتر مهم یعنی دنیا عبادت بر مکان دا آخرت عبادت بر مکان دا برداشت بهتر مهم اون نام اتحاد عرض برلك عالتین عرضی بر ولسا آسمان نکین قصرار، آلتین اقدا آلا ولسا اقدا نکین قصرار دیپتر. آ اقدا آلا هنی دانگرب ایر دیپتر دیا ده. اقدا آلا ولن نه دانگر ده، شن ایر دیپتر دیا ده. اقدا آلا ولن نه دانگرب ایر سنج ملیه آدم دادی. شو خانه بادان ایر سنج ملیه، درگست سنج ملیه. شو محله نه درگست سنج ملیه، شو جامعه نه درگست سنج ملیه. متاسفانه، بدن عرام ده، بدن عرام دیش بدن اول مالان عرام ده. شو کل منطقه ترکمن سر ده. آخوم مالان عرام نه. اختلاف تشویقی، بلک بلک بالغون شی، 4، 5، 6 گروه بالغونی، بیرون عیدان بیرون قبول دنگ، هم ملی ببر گین داده ده، بته تفلان داده ده، پیغمبر عیسی السلام عهد بتر من امت میت میشه چه بلک بال جاک دیتی، بدن همه جن بر امت، شو امتون عهد چن نه، یت میشه چه بلک بال جاک، یهودی در یت میشه بیرون بلک بالی، مسیحی در یت میشه اکو بلک بالی. من امتیم 76 ولک بالجک دیدی دیه صحابلر قایق قال ثورد لی عرسول الله من هایی دوغرم من های دوغری نه در سایل مالش 76 ولک چندن آنها یک دانه علامت هایت دیه الذين هم ما انا و عليه اصحابي اول بر زمعتی که من ملن یاران من یال نصدیتی خب ساده بدین مشکلی لیه بد پیام سازن گور میابتف صحابلر دور میابتف این بدین نه مدیری بدین اتمنیش من یعنی پیامبر اسات سلام دیپتر من میرن یارانم اون یال تون و بذ پیامسان گور میابتر یاران نه گور میابتر بذ نعمت میلند است دوغری یال تابچه قطع مسلمان دوغن من از سانه دوغری یال تاب مقلقه تنها و تنها یال ش امام ادم رحمت الله علی هنفی مذهب و رات ها بگو مقلق چون امام ادم رحمت الله علی پیامبر اسات سلام گور میشه صحابه گور میشه چون گورن یالگه دیپ صحابلان یک یارمان گرفت تردن، شون هم مثلاً بولن یا لگدپ، شد دین شریعت بده آتشکل آب بار داخل، اینش خدا بدن پیغمبرم یاله، پیغمبر بدن صحابلان یاله بار داخل میشن بده، بله تو قیب تر. یعنی حقیقت داشت اولی ترکمن سهر عده بده اگر عقل بر برلگی علم میل ولسا، شد دور هنری مذهبن چن نکی کپلره ور بار داخل بده یوری میل ولیاست. اگر بده شیست یک انشالله تعالا، ش عقل برلگی بار جکسی، اون بر سوار آمده بان خوب. من هم مثلاً فی مذهب تیا کن، یعنی که سیفیه دوغل صاف لوا، مناظره بول آنها به هنفی مذهب تیا، باشکیلر دبا، یا خور با کدن، آشاق با کدن، من هم مثلاً هنفی مذهب تیپ تو، گرون استادا، هنفی مذهب این چند نهایت نه فتوا با، شنگ و ریا بول مالی، متأسفانه، بدون عرام داش اختلاف ته به بولن کم، اختلاف ته به بولن کم، شون بر زمان آنها دیگر دی، عتاباتن، آنها شیر شیر من نه متشنگ بلم، من صاف صلاحی دیم می. جماعت تبلیغی دیم می، حجره دیم می، من نیز آقاشون همه دی دینم شعبتی، نه تریقت بر شریعت ترسول من نظاره مشکلیه، جماعت تبلیغ دم آقا خم اون نور نبر قوی جماعت، آد شریعت ور آقا است، اون دم مشکلیه، حجره که از دینم بر بنیادی، آن هیچ آن دم مشکلیه، آن من نعمت چیم بلم آقاشون بیر بیر نی، اول من را دیتیه، بعد من را دیتیه، آن شتاد بیز نعمت چیم بلم نختی بر آقا خم، شو اول یه ترک مسیر داده شبر اقدا علاق بلب تو شری شن سبب نعمت نی، همه تنفی مثبتیه. شما مسلمان دوغنم، هم
ol jawan oglan bir zatda deydi-da, sen neydi? Ulamalar bilen münazara etjek diýip aýdýan, tagdyrlar bilen münazara etjek diýip aýdýan. O men oňa şokly eşitmä başa, tagdyr bolsa şu tagdyrda da diýdim men. Şu belli tagdyrlar ba hemmeti däl. Elhamdülillah hemdil, hem zaman, hem akide bolup bar gelip bilen bilen. Emma belli tagdyrlar ba, men şu tagdyryň bolsa şu tagdyrda şu diýdim men. Şu ulamalar bilen açylmaly şu gurrun. Ihtilafy sebäp bolýan kim şu ulamalar? Şu ulamalar bir süýli ulamalar arada tagdyrlyk derejä ýetipdir. Falan jüren tagdyry Kaptanın iştihat derece yeten yanak bulup Hanefi mezhebin tersine fetva vermeye dur ya. Şimdi bunun şahsiyetle anılıptır mantıkada. Falan takdir bulup Şimdi son fetvazı Hanefi mezhebe cuğur gelmeye. Şimdi işte dava tur ya. Falan takdir etti. Falan takdirin ihtiramı zahir ne ki? Ama şey Hanefi mezhebe orada. Şimdi öyle kim sakkal? Piyamsan bur tutunmal mı şey? Hedaya cildi do sefeydi bir sitesinde. Bur tutunmal mı ya? Bu da falan jüden takdiri boltur gel fetra veriye. Bu tutum diyerler eyalakam diye şeyde tutum bota boliye diye. Halin ki mına arabiydi enmele değil ya. Mına esabık değil ya. Mına kabza değil ya. Bir kabza bol molliyiptir. Şuna mingdeş adamlar çi emeliydi, çi etiqatta. Bir sizatdır bizim aramızda ıhtılafı sebep bol oğlu sporum. Yik diyarın belli belli takdirler hemmesi yer. Arada bir ağamın oyuna vardım. Akkala'da yaşlı adam. O zaman şuna hakkını kurundeş olduk. Biri o doğru dipti, biri egir dipti, biri molut doğru dipti, biri falan dipti on. Enim bize ne metçen bilem ne? Men dedim ne metçen bilip bilmeni izafe vurmak mı? Hanefi mezhebe vura mı olma oluyaz? Hanefi mezhepte şu doğru olsa doğru etmeli, egir de olsa doğru dedi mi oluyaz dışına dedim. Onda şimdi her gayetin başında var ulama atı. O şey diye de. Şimdi her gayetin başında var ulama atı, her gayetin başında var takdir atı. Şimdi hep mene doğru diyemizde bulmuyor, ben ağım bala ihtiyacım bulmur dedim ben. Men ettim eğer sen Hanefi mezhepten çıksan, İtikadi meselede olsa, Hanefi mezhepten çıktın, sen dinden çıkardın. Yok, emeli meselede de var, sen katı günahkar var mısın dedim. Şimdi dedim, kulağın bir doğru olma olarak, bulman ama hemen doğru olsun. Hanefi mezhebi de olarak, her neyme olsun. Şunu sana gurur Müslüman doğalım, açıklamalı. O zaman ondan sonra da, Hanefi mezhepte de, hop, o da takdir falan, o da kitaptan görüptür diye de, kitaptan görüllüğüne gurur yok. Ama gurur şunu sana, kitapta hayzi kefe amel edilmeli. Hanefi mezhepte şu muftabihi, racih kol, Hanefi mezhebin bir muhakkakları var. Şu muhakkak ulemaların kefine var akim, amal edilmeli. İnnele kemiş kitabı kemiğe gelindi var. Allah'ın Şami Rahmetullahi Aleyhi'nin kitabı. Tenkif etabayı hamediye diyelim ona cildi do, sefi sise şesin olsunla. Yol koyu diye Hanefi mezhebin ulemalarına. Nem etmeliye. İzellem yücet fil mesele an Ebi Hanife rivayetun. Okhide bi zahiri kavle Ebu Yusuf. Ama madem rahmetullahi aleyhin aydın fetvasını tafılmasa ne emetmeli ya? Onu Ebu Yusuf rahmetullahi aleyhin gün tutmalı. Sonra İmam Muhammed gün tutmalı. Sonra İmam Zufar gün tutmalı. Arka arka şeyle kayıtıya diye. Sonra diye eğer diye var el ekber fel ekber ulu konun ulu konun kim tutup kayıtmalı. Oğlu İmam Adam'dan sonra İmam Ebu Yusuf'tan sonra İmam Muhammed'den şöyle arka arka şimdi fukahaların derecesine oraya şöyle kim tutup kayıtmalı diye. Sonra diye fe in ihtelafu yuqadu bi qawl al akbar fal akbar. Eğer meşayih mutaahhirler hem de bir kep kep nem olsa onda ki müşkül yok. Emma fe in ihtelafu eğer ulemay mutaahhirin şu zamanın ulemalar hani fi mezhebin sünne nemetle ihtilaf ediptirle. Bunu nemet milli ya ha yuqadu bi qawl al akbar fal akbar. Ve gayrihi mimma yu'temadu alayhi. Şun hani fi mezhebin sünne her kimin kefi ki şun adamın Eden tahkiki, şu adam muhakkak deyip taniliye, son kefin tutmalı, o son kefine oraya bulmalı. Yani vakti ki Hanefi mezhepte kan kovulları var. Ama muhakkak ulema müştehitler, müştehidini fil mezhep, geliptirle bir kefi evo çekiptirle, aga fetva şuna deyiptirle, son galallarını hama amal etmekte halal mı? Halalle belki adam son adama rakim, son amal etse son adam ne met ya? Haramı muptala bulan adam. Ella bir nadir vaatlar ki on zahib tadı diye müteessifana. Hemçin aynı kişinin, İmam Rabbani rahmetullahi aleyh de öl mektubatında İmam Rabbani rahmetullahi aleyh ulema-i ilmi kelamdan doğru öl sofi yani ulema-i ilmi kelamdan sanalayan adam son öyle o zaman bu da geliyor inelekem cildi evvel mektube divisto heştado şişin ahırına itikatta da amallı da nimet milliye eyzen hemçinan ki itikat bi mucebe kitab-ı sünnet zaruri Amel bi muqtaza yanha, Qur'an'a vela sünnete vela ne yapalım amel etmeli? Bernahci ki emmi müştehidin ez kitab-ı sünnet istinbat fermuden. Müştehid ulemalar, müştehid mutlak ba, müştehid fil mezhep ba. Şey, Hanefi mezhebin öyle içinde de
مجتهد علمالر با مذهبن قاعد اسن اجتهاد اتیالله چون مجتهد علمالن قا عمل دلمری و در عمل ها و مقلد را نمیدسد برادمی که بدیال مقلد ببشر میا که مجتهدن ایدن کفنن تیرسنه گرب برداد حکم مرتو شما عمل اسن نیبتر مجتهد علما هنفی مذهب تقل برتسم المال ابتردن و بیر قوی میه قوی یعنی برکت الله برتن این وجود اگه نه گردم اما گلپ تقدیرلک درجه یتیب تو بارخم اجتهادی یتن یالق هنه بی میدم مشتدرم تیرتنه گلپ بر تطم دیالر سجل دیدی فتوا بم نکته دی شن آدم اوده بر حرام هم مبتلا بلغلی شن عمل نف شن فتوا زن عمل اتیان علما اوده حرام هم مبتلا بلغلی و در عمل قول مختار را از مذهب مجتهدی که خود را تابع او ساخته اختیار کنند عملا عمل اتنه اعتقاد کجود اگه نه مثلا عمل تایدن نما رخیم نمت ملی شل مجتهد اهل ترجیح آدم لن مذهبن چنه شلن فتواتن ورا عمل ات ملی و هم شوار اگه چو قد یعنم شبر بزن علماء هنفی مذهبن مر قویون یولی اگه هنفی مذهبن ورا عمل ات چک وزن شه هنفی مذهبن چنه مجتهد در با مجتهدین فی المذهب در با اهل ترجیح در با محقق در با شلر نعمه کفی اوز ربتر شلون خا عمل دل من هاي غتنا ونا صور بتاعه يعني بر قاعدة كده من بر أصلا بريمن بر قاعدة كلية باش تاعه صوفلون كتاب لنا برضه كلام مثا صوفلون كبلري فقهاء لنا قين مقابل لنا قبول دل مي ببرقر فقهاء لنا كيف ندى مختلف ولنا يعند يتم نعمت ملي فقهاء لنا كيف ندى مختلف ولنا شل فقهاء لنا سنة مجتهد فقهاء لنا خا قولا غسل مري قال لنا ما رخيم شون عمل اتمكت دوغر دال يعني هم تنان كوذا شمت لب ان لكم طريقي محمديا شرحي البت ببل بده صوفتن كتابي اون تام من مني اهل السنه والجماعه اصول افتاتنا نوخب برين ان لكم شو كتابي كم عندما المصباح في رسم المفتي ومناهج الافتاء يا دغري مفتي تقي عثماني حفظه الله ان يدن نادي يول اورت يا حنفي مذهب علماء لنا إذا كان في المسألة قولان وقت كبر مسألة ها قلنا إكدانا قول با أو روايتان أو أكثر يا إكرا روايت با يا ناغدر أو كتاب دو دو غردي بتو بكتاب دو غردي بتو هير غايت أول بليان يانا دليل يتر يا نامد يا وجب الأخذ بما رجحوا أصحاب الترجيح أصحاب الترجيح نامان ترجيح برن مضى نامد موليا شلون قاورا عملت من اللي بتر وأما الحاجة الماسة إلى ذلك قريك لقرن شديه نعم دي شيء تمليه لأنه إذا كانت الأقوال متعارضة في مسألة واحدة نفيا وإثباتا وقت يكبر مسألة عنها قلنا إن لكم في المناظران قرر سنقل شيء صوف لن اتيان هنا كاتلاري قيق شيق لري ذات لري هنا في مذهب سنة قول لشنا قلنا كان قلبتر ناسنا رواية بيدبتو وبير بيدبتو نفيا وإثباتا بير دغربتو بير دغدربتو أو لزوما واستحبابا مثلا بير المستحب تبتو بير العزمي غير كل تبتو فلا يمكن حينئذ ان يعمل بها استاذ ديش لكن من عملت كل ميه دي اي من من كنت تيانا من الكتاب توردم ودي الكتاب اللي ورتو يا بيلي بول ميه او يفتى فيها حتى ترجح احداها على الاخرى دي شنو بير دم ميري هو تشكب شوني مجتهد محقق وهنا في مثلا شنو ما راهم اهل ترجيح ادمنار شو كيف اوثر مليه شو عمل الملي فان الفتوى والعمل بالقول الراجح واجب بلا مرية شو الراجح قول هنا في مذهب شنا شو لر هكذا بترلا شو لن كيف نعمل هذا الملية نعم دي شون كيسون شيء مثلا ما راخين بر أغلب اللي يت بوجك يعني ما راخين بر حلال حرام هاي رب بوجك أصلا مر دوغر إغري مر بوجك أو تاد دوغر دي تو بتاد إغري دي تو نعم تمل هاي زد دوغر شون شو ل هنا في مذهب مجتهد في المذهب ما راخين أيتين كبرنا عمل هذا الملية سفيه سيسد شخصيك نشكرون قديا وقد ذكرنا فيما سبق طبقات الفقهاء ومن جملة أصحاب الترجيح أصحاب الترجيح فهنا في مذهب ده فالمسألة التي رجح هؤلاء بس أول بالمسألة كشيء أهل الترجيح هنا في مذهب ده إيه وش قبتر له يجب على المفتي المقلد اتباعها شو المفتي كمقلد بل أول تقصير كمقلد بل شعر دقيت بيه شو الراجح قولا إذن ولا تشمري سواء كان المرجح قولا للإمام الأعظم أو لأحد من أصحابه فرقت مياه فما رجحوا أصحاب الترجيح قول ذلك أصحاب الترجيح ترجيح بابتر الله مقدم على كل ما سوى شون هم مثنى السنشقية شون فتوى هنا عمل هذا المري لأن أهل الترجيح مع شدة ورعهم والتزامهم بالمذهب رجحوا هذا القول أهل الترجيح شو كيف يوثر بابتر الله شون فتوى هذه بابتر الله نعم دي ولل أمتهم تبيبي ضرورة بليالة تغيير زمان بليالة عرف بليالة وشنو من الساتلري بشلون فتفاتنا وراء عملت مكتب كيرك اللي بتر مسلمان دولة
وش مثلين على كم شر طريق محمدية بري قديب بر شهر طريق محمدية اونو دا شاده شنو ايتيا كي نامديا بل الحجة إنما هي أقوال فقهاء ناديا بدن ديا شريغتا بدن دليل مز فقهاء لمدن كيف ديبتر وده المختار والمفتى بها لا هير فقهاء بردات تينا وعملت مكتوب ورده مفتى به قول هايثي راجح قول هايثي شنو ورا عملت مكتوب ورا جرك ديبتر وده مسلمان دوغلم شايغتنا مانا سانا هنفي مثبن سنك جلت بيرن آدم دربر سنن بر يول شي كي بدن نعم ديلي هنفي مذهب سنة حيث قول محقق هم ذا عدد تحقيق ذا بانك باشا غلو في ملاكي شو مسألة لك عارض اختلافي ولبتو شو اختلافي بولن مسألة لك افتاع دام هلاغات يشان قناع يعني في مذهب دليل نعمة وقلون اصل جاك ويدي بيل بوزق ان شاء الله تعالى شو قلون صورة بكرة من قاغض من يرتبن ملاغا تين شو ايتيان قلون هنفي مذهب تنير دبا امام آدم دن شاگرد دن فقالر دن مشتهد لن شو سنة قلون نعمة شو شيء سكبا ان شاء الله تعالى حقيقة حقيقة وما رد ده بر شبهة ده باش آرده خب قلب ترين على كم بلا عني مسائل فقهية مختلف فيه والتر خب ممر كامر مشكل يوك عادم إيمانا چخرب ترون لها ديوك إما قلية نقدر عادم باش تادا صحبتون كتابنا يا بر غير معتبر كتاب بردن قلية اللي عقيدان ثابت تشكل يالا وهم سين أهل الترجيهين كيف ان اوه ترب ايدان دا بلا نعمة دي اونا اولا كهر وابتر دانو دي ونشا بر اي غتبر يالنسلق يعني شي شمقصد باراخي مقتب بر كيف ردي دليا مقصد بدي اكو اولا باراخيم نعوذ بالله دينن چقم موسن بل كما راخيم شغورني قوصورتنا ان لكم مفتي تقي صاحب شال المصباح في درس المفتي ومنهج الفتوى دا او اتقلاب اي دبتر سفي تشلسيتنا جلد دوتنا قديا ايتيا كي مولى علي خير رحمه الله عليه بر قاعده كلي اي دبتر ديا او ده نامه نقل حادث النبوي حديث نقلتك بوزن حديثي كتاب بردن نقلتمري مسائل فقهي نقلتك وسن مسائل فقهي دن نقلت ملي تفاسير القرآن نقلتك وسن تفاسير القرآن دن نقلت ملي انا ما دي لعدم الاعتماد على غيرها من وضع الزنادقة بدين لن شي امتون چننا نقدر واطر بولب تركي كتاب بلا قوشوش ترب بلا كتاب چابد كورتر لن وسن شو تحدن اعتقادي مثلا اعتقادتن تتن ملي تفسيري كتاب تفسير معتبر تفسيرن تتن ملي وشنو مسائل فقهي نمالغم فقهي كتابتن تتن ملي O zaman dedik öyle yanım. Sıbır yalnız kurdun. Ki vakti geliyor Müslümanlığın Resale-i Koşeriye'de keramet ihtiyari deyiptir diye. Hop baba, sıbır sohbçılın kitabı. Hanefi mezhebin fukahaları, müştehitleri, akide yazan ulamalar, ehl-i sünnet vel cemaatın içinde dört mezhepte akide bir. Şunlar gelip şu mesele reddedipti onlar. Ben inşallah onu evde münazıra, avalıkı münazıra tökülenen sonra şuna kınna. Ben kamil gururumları aydayım mütesmana. O tağda gururum, yaz rabalı adliyine gitmedi de biz delillerimizden hemen okuyabilmedik. Şehnevi mezhebin içinde akide diye kitapla evine gelip sohbetçinin kitabını kabul etmek. Ona dini bilmiyormuş ki. Ona dini bilmiyormuştuk. Akideden bilmiyormuştuk. Ama diyelim ki bu da benim kefimde inerlerken Hanefi mezhebin ulamalarının aydın kim? Ağa şu kefe itimat edip olmayan ki şöyle o yada idem olsun. Bar aydın olmasın. Şu akıllı yalnızlıktır bir hatayı iştahadi olup Hava. Gurur metal uzağa çektirmeyin. Bir münazıra avvalla bir cergelerine bir bol mol gururum olup diye. Elhamdülillah biz beylek bağırdık. Takdirle bir diyen orada şeyle şeyle seninle oturuşacak. Biz de el amama diye gittik. Sonra o Müslüman doğulun tarafından ki adını tutup vermem ben yukarı taraftan. El amama diye ki bol mudur. Sonra da ken kep kurun hafız yoluna kaçıp gidip tırı falan. Biz kaçıp gidiyen adım yok Müslüman. Biz teyyar şuna. Her kim gelecek olsa şu el şerayeti ki inerlikin filmde siz şunu eşlersiniz. Biz şu mebnatı oturacak. Hiç kime yamallığımız da yok. Hiç kime bir tehlike niyetimiz de yok. Hiçbir kıl yağılacak. İnerlikin seyfiye doğulun bizi oturttuklar. Kuday bilen kasam, valla billetille, şu kılyalak, şılan hakkında bizim yüreğimizde kine, kuduret yok. Ona yamallığımız yok. Ama biz Hanefi mezhepte gelip biz Hanefi mezhebin kefine uğra şılan ettiğin harekatlarını, ettiğin işlerini tutunan etkâmiz kabul edemden. Bize ne mi yetecek? Bize şunun ne ötegül amali, erti de ötegül amali, erti kıyametin cevap vermel belli. Daşta uğrana adam yüşürmek maksat değil. Mütesfana belli de, kendi kep kurun bollu yani, hemeti yalan kurun. Hayır. Kaçık gittiler o gelmediler. Ya kaçık giden adam yok. Teyyar bulun inşallah teala. Kavuluk bunu tüyücük mü otur şöyle. Bununla gıyıkçık da bular. O Berkem Allah ağrıdan otursun adamla öyle dolansın. O dolanmasa da lağal doğru üçüncü adam kendisini şunu bir görüp bir çünşer akil. Kim ak kök bol ya? Ağlam bir yerine varan da yiyorum ben falan takdirin olsun küçük odam gideyliydim.
Onda barsak kıyık var, sen onu aydınla çünmersin. Sen o da sen aydınla çünmen. Ben muşkulu yok, çünmez, çünmen neydim. Ben sen kimin hakkı yok böyle yani, görürsün zaten neydim. O delil o peş edil ya da. Kuyan dem aşağı getirmez, daha da yok. Hayat bu, ayrılacak keple belli ki, belli kim kimin kefi üstün çıkıyor, kimin kim asın çıkıyor Allah'ı. Elhamdülillah, ne yöne bir muhterem aklı da hun. Tana, akılada, öncüler göre var, mescidi var. Akılan, seyfiyede, pirlerinin biri, muhterem amada oldu. O bir de hani münazır ettik, münazırdan maksat ne mi? Hakikate yetmeklik. Müslüman doğrumuz burada doğru için mi yaptırdı bizim etikadımızda? Onun için mukabilen, mutakabilen bizim hakkımızın etikadı var. Biz birbirimize görmeyen yerini, düşünmeyen yerini düşündürmek maksat var. O lazım dedi, etmiş sizleri size sen ait yani doğru deyip dursun. Ya biz sen ait yani doğru deyip dur öyle. Şu an aydın kefinde biz de öyle sor, o da öyle sor. Belki Allah iki taraf da arayın, sonra gelecekte bir netice yetsin hayatında. Ondan sonra da şu münazıran hakkında biz üç nefrem ortak geldik. Ben ve Mufti Abdullah Merdani ve Muhammed Ahun, Yakşiratkor, bu da Besirabat'ta Kadim Sallak diyen oldu. Biz şu üç nefrem olup ortak geldik. Biz şu öz düşünüşümüzü Hanefi mezhepten övüp iş edecek. Bu gurur ne için aldı yani? Gurur şunu için aldı yani? O da ağaç şu gururun ne cemaat tebliği yaptı var, ne cemaat tebliğinin ulamaları yaptı var, ne kötü avatını yaptı var, ne Erzebahun Hanefi taktiyonsun hücre yaptı var. Şimdi hiç kime yaptı yok şu gurur. Biz üç nefer geliptir sana, stadı doğru tahkik edip bilmeyiptir. Şu alamet işi, başka hiçbir zat değil yani. Ondan sonra da yeni bir şöpe var Müslüman doğalım. Şunu açıklayın ki kâvatı bizden algılı oluyor. Allah sen CD vuruyorsunuz, ıhtılaf ettiğiniz mantıkada falan ettiğiniz biz CD vuruyoruz. Biz babayla çoğu açılın biz hiç sadece pişkan edemeyi edelim daha. İnne lekem ne açılın ne olsal heçta şişte ben şey seyfiye doğalın aleyhine ben CD vurdum. Doğru vurdum. Ne mi deyip vurdum? Ha, vakti öğleri geliyen akılan zımmatında menberi cümleden merdim geliyen nezikat kurun eşitmeyene. Sen ıhtılafı kurun gel akım olanlarını öldüm çöz. Geliyor çöz adam anakim bir şerif tebliğiyle bizim cevallamı gümrah et yok. Biz de cemaat tebliği ulamalarının doğru biz cemaat tebliği gidelim daha. Kavuruyuz elimizden geçe gidecekim. Gelip şun kabalına biz en zahmet vazifet mi anlayan mısın? Önce öyle başlayalla. Sonra sen CD uğrağında biz oluyoruz ıhtılaf dörüt diyen. Öyle cımadan gururun vermeli ıhtılaf dörüt diyen ne? Biz gelip şun ama fakat tefhimi yaka sen şahit diyen kebin doğru der şey. İnelekem ötenle onun önkül. 29 gece gurur verdiler, Vehhabiye tanımalıp, nereden gurur verdiler? Radiyeden. O baba, o da selerlik vakti ya. Akku yok, adam turuyordun bir kodun açık, bir kodun yumuk. Bir seher vakti bir dinin, diyanetin, bir yürek yumuşat diyen keple, bir sokağı, bir sebep olacak zaten adamlarla. 29 gece ayağa haydi edilen ettim. Vehhabiyle böyle, Vehhabiyle şeyle. Hop, stada, biz üçüncü yada kaçınlayıp diyen kefi, nebedi peş ders etti. Hanefi mezhebi orada Vehhabiyet bizim de söyleyip benzatımız adı ki. Vehhabiyet kafirçılık de bir sürü lakzışayı fikri. Yani gel ya hom stadi sen sıktın şey diye uğrayardın. Hafız yolma ıhtılaf dörüt diye. Sen maksus dörüdülttürsün ıhtılaftın için. Bardan benim web lagım bir okuyduğun oğlum. Hafız yolmadır adı da. Bir kepleri ait ya Allah. Sen bilmeyen Yahudilerin ulamalarından sen ben İsrailiysen sen falan sen. Her kim her nevet değilsin ama biz halktan bir Allah kuvvet hantamada doğrusu. O sonra hiç okuyor Müslümanlar o da. Şunun önce öğrenleri başlıyor Allah. Sonra mı geliyet var akım bir son hakkında var akım. Bir düşündürgü vermeli var ya da. Ondan sonra da bir seyfiye doğrulardan hayatında ben şundan bir ulaşan bir gelen var. O gelen mi hakkında kitap yazdılar. Tethir-i seyfiye anı cemaat tebliği edip. Ve şu an CD'yi uğramadım. Ama Allah yoluma tebliği ama tebliği diyemem. Ha, tebliği ben kavur yani, gururum yok. Elimden gitti gideceğim. Başarsam koşulacağım. Ama gelen şöyle şehit var akım, şunu şehit mektiği, katı bir yalnızlıktı. Ondan sonra da ha, bir tane kitapçı da arada paylayalım. Vakt vakt var akım, şey, mantıkada, kağıtlarda, atları paylayalım. Sporum var akım, cemaat tebliğinin aleyhine, zatına, kulleşle dininden çıkan cemaat tebliği kafir, nevuz billah. Cemaat tebliği cebri akıydı, sadece şey, mesela yalan vurdum şuna. Hem de yalan kurursun. Kitapçı sahabet diyelim şu kitapçan öyle yalan kurursun. Getirip de kitapçı sahabettir için ne şey cemaat tebliğinin cebri akidesi var. Hem de oluyor Allah'dan mı oluyor? Ha, mahluktan hesap olmuyor diye vakit yalan. Bula bir belli akide ki. Hem de oluyor Allah'dan mı oluyor? Mahluktan hesap olmuyor. Cemaat tebliğinde bir kurdun ihtiyacın izinle. Eğer Allah İslam'ı hediye. Mesal veriyor. Allah İslam'ı ise ot yakmıyor. İbrahim Aleyhisselam yakmadı diye. Allah İslam'ı ise bıçak kesmiyor. Mahluktu şu. Ha, İsmail Aleyhisselam kesmedi diye. Allah İslam'ı da su kargatmıyor. Musa Aleyhisselam'ı kargatmedi diye.
Şey aytiyen keplerini var, bunyanı da bir yanlış kurdun hakikaten. Omsut ayda ben akı Müslüman doğundum, cemaat tebliğ hakkında kurdunken, biz cemaat tebliğ teyit ettiyiz, kavvoriyiz, basarken kusulacak. Cemaat tebliğin alıp bariyanı yolunun haklılığına iki tane delil ayıdayım ben. Köre belli kurdun şuna. Bir kurdun ayı şuydu, ulu il cehanına şu var. Müslümançılık roşt ettiye. Ne kadar kafirler Müslüman mı oluyor? Mina ahun, sene ahun, Türk mesela ulamaları, biz hemsayamız bir namaz, şun sene bari bilmeyeniz biyiz. Men bari bilmek, men hocam men etraf etti. Ağa şılarda Allah'ta bir nuraniyet koyuptur, şılarda bir tofik veriptir. Müslüman ki Müslümançılığına gayim olmakta tutuyor gene kafirleri Müslüman etki etmeyeli şılar. Şu Allah Teala'nın ihsani, Allah Teala'nın medeti de neymiş lan ne? Şu Kuday Teala'nın iyi şalıp durdu şu cemaattan. Ondan sonra da o deyin elekim, şu kitap, Khusbu Vala Agide, Ulema-i Cemaat Tebliğ'in yazan kitabı. Kavu Agide'li adamların iyisi. Hayatun Nebi deyip bana dağıyım, kitap yazdırlar. Şimdi ne lekem vazge, sıfır delil Ulema-i Cemaat Tebliğ, Ulema-i Diyubent, Diyubent'in ulemalarının alıp bariyanı onun haklığı, Cemaat Tebliğ'in ulemalarının alıp bariyanı haklığı, burada hep amalında kemçilik var, o tüde gönü kurdun. Ne lekem vazge, şu kitap, Hidayet-i Salik'in, ha fi redd el munkirin bu kimin kitabı bi Seyfur Rahman sahabın kitabı Safiye 367 ne ve 369 ne tamam olu mahidi yubent ve cemaat tebliğiye ne auzu billahi kafir diye koyuptu ne lakım şu Seyfiye doğulları ki bizim pirimiz diye aytiyalar ha sonun kitabı şey bu kitabı düşünmedi mi kabile ha bila ordu yazıklı. Bu Müslüman doğallarının köpsi ordu bilene, şu bilmeyeni şun iyine düşüp türleşirler. Sonra ben cüdeyeni inşallah bu kitabın hakkında gururum veririm. Bilmeyip türle, şimdi bilhille yöne şu kitapta yok yok gururum var. Şu bizim pirimi deyip şun iyine çürp yada var şun kitabı şey. Yine öyle ki muhde şu kitapta, Ulema-i Cemaat Tebliğ, Ulema-i Diyubendin yazan kitabı. 22 neferin adını tutup türleşirler. Bir gen zat. Ölünün sonra sonan kabrının hoşbuyu çıkıyor. Şu mantığını, şu ovan dolduruyor. Ümmet-i İslam'ın içinde şu anda çelim 22 neferin hakkında bulundur diye şey. Avvalkısı İmam Bukhari rahmetullahi aleyh, ki Sehi Bukhari diyen kitabı var. Şu ölünün sonra, şu kabrının hoşbuyu çıkıptır. Bir acayip bir iyi çıkıptır. Hem adamla anlattırlar. 21 nefer, kalan 21 neferi kimin ki? Şu ulema-i cemaat tebliğ, ulema-i diyor bende kişi. Bizim kökümüz, bunyadımız, şu mantığında okuyulayan kitabların hemmeti, bunyada şey Hindistan'dan Pakistan'dan geliyor Müslüman doğu. Hemmeti de Hanefi mezhebin muhakkakları şu dağda yatan şiirler var. İne leke muza saniye. Mevlana Ahmed Ali Lahuri, Mevlana Şeyh Muhammed Musa Ruhani bazı aramda kitaplar var şimdi benden. Fethullah diye bir acayip bir kitap yazıptır. Mevlana Muhammed Serfaz Khan Sefter, Mevlana Khair Muhammed Jalandari getiriyor getiriyor. Ahirkisi Mevlana Abdül Gafir Nedim sahibi Hafizahul Rahimahullah. Yahun özüm şu tadı okuyup bir akşam, öz gözüm bile şu tadı gördüm diye şu benden. Kabrının hoşbuyu çıkıptır. Şu tadı öz bağmıştık, huzuru bağmıştık benden. O zaman öz açık koruyanın, şu delil cemaat tebliğinin alıp bariyan yolun akidesinin doğruluğuna. Yani cemaat tebliği bir teyit et. Ama hayır cemaat tebliği. Ol bir cemaat iyi ki Hanefi mezhebe oraya olsun. Olama iyi ki tukba. Bilmeyen emir hayır cemaat tebliği kelala var böyle. Şöyle Hanefi mezhepten başka bir daha tebliğ eden akla. Hanefi mezhep için getiren adamla. Yani bir daha pay öne. O bunlar değil mi o zaman? Cemaat tebliğinin başlıkları. Mevlana İlyas Rahmetullahi Aleyh Ulema Cümen. Şun hemmeti sulan var akıyım. Hanefi mezhep sulan. Ondan sonra hemmeti sohbu sohbçuluk kabul ediliyor. Sohbçuluk inkar ettiğin adam yok. Şu ne şu Müslüman doğun diyen Kur'an'a ait ya tabattın. Sohbçuluğu sen kabul etmiyor. Sohbçuluğu bizim müşkülümüz yok. Ama şu bizim aramızda yek yarım belli belli yerde sohbçuluk deyip yürüyüp de. Ben ağır biz şun sene müşkülümüz var dedim. Ağa ben pir diye akız çektiriyor. Öz öy doğulu akız. Haram da şey. Oğlum şu bizi şeke koyuyor. Ne yaparım pirçilik şey? Ne yaparım sohbçılık şey? Ağa ben pir diye ağlaca doğur diye ağlaca diyenleri Hanefi mezhepte günah kebire. Cildi çar, hidaya, feslun filobüste geliyor. Bizim gururumuz ya kim bir? Oğlum bizi hayır ağam şey. Şuna burada attıysan adam sen sohbçılık mı muhalif? Ama sohbçılık mı muhalifatımız yok. Gurrun şu olsun ne kadar Hanefi mezhepte doğur diye şadatla. O sohbçılığı Hanefi mezhepte olarak olmasa oğlum doğur diye Allah demen. Onu nimet bulursam şadatla. Cemaat tebliğ hakkında ben bırak gurrun vereyim ki bir daha sebep bulurlar cemaat tebliğ hakkında galat fikriye sebep bulurlar da. Bir sürü adamlar var
Şu mantıkada selefi tefekkürü var. Tefekkürü vahabiyeti var. Vahabiyet diyen hatırı bu da bir nesli hatırı şunun khas khas. Bir mezhebe paybent de. Soğukçuluk duyup duruşu böyle red ettiyerler. Bir mezhep tutunsan şirk deyip ettiyerler. Hep öyle ton zaman en teşkilatı musulmana kafir müşrik demek de şunun dilini beter yengil. Şu formun akideler var başta da oncak da oncak kurulurken yani. Bizim aramızda vahabiyetimiz cemaati yok. Belli belli adamlar var. Şimdi şu belli adamlar gelip de cemaat tebliğe koşuşturlar. Cemaat tebliği ise o cemaat tebliği de çoğun mezhepten kurulmalınak. Öyle bir mezhebe paybent ki. Cemaat tebliği de dört mezhepten de var. Ona bir cihane iş o. Kafirlerin üstüne zahmet çekilmeli. Müslümanların üstüne zahmet çekilmeli. Bir cemaat, bir güruhu cihani ola. O zaman şunlar gelip baktı ki o selefi hakkuları gelip de cemaat tebliğe koşuşup dururlar. Sonra cemaat tebliğe bunlar def edip dururlar. Ağa bize selefiyet kurun tebliğe çok olup da gelme. Çıkıp dururlar. Kitap verip dururlar. Burada et dururlar. Şunu getirip dururlar cemaat tebliğe üstüne yükle ettirirler. Halika cemaat tebliğe de bir cilin kurun yok. Ben tamam olamayım ondaki Türkmenistan'a. Ben yazıp vereyim size. Gel şu cemaate arkada söyleyin, yazıp verin. Şehnevi mezhepten çıkan yerine beni bidar sılardın. Size bidar bana sılardın. Şimdi gelip de benim öz müşkülü var tevhidde. Kudaydan gelin çağırmalı falan etmeli gerekiyor. Ama biz sen öz müşkülün Hanefi mezhepte sana fetva yok. Sen gelip bana öz akıdağın var ama Kudaydan gelin çağırmalı vehhabiyet diye başlayacak koyuyorsun. O sen bunu doğru diyor kim senin. O sen öz müşkülün var ya o tağda. O zaman çok aydın var akı Müslüman doğunum. Şunu kaçtırmalı yani. Cemaat tebliğin hakkında da var akıyım bir. Yani bakan bir şu Mevlana İlyas Rahmetullahi Aleyh şöyle hücre yürüdün adamla. Hücreni lep kavuz uğratında okuyordun adamla. 50 yaş, 60 yaş içerliyim. Öyle pir, pir olup, morşit olup, şeagir tebliğ veren adamla şöyle. Ama sonra bunu görüp durdu ki ne yapalım oraya? Bir oynayıp durdu şöyle. Geçen ümmet-i İslam hemişe piruzdi. Futuhat hemişe Müslümanların üstüne açıktı. Ümmet-i İslam hemişe bir azzatta yaşıyordu. Ama Hindistan'da bir şu ferhengi garipten, ferhengi Hindu'dan Müslümanla müteessir oluyor. Lavasını yüklüktü ya, bizimki yüklüktü da şu var. Ahlakını yüklüktü Müslüman. Toyunu yüklüktü Müslüman. Resmini, sumatını yüklüktü Müslüman. O hamsı tadım olan Esra Mutullah Aleyh. Başlıkı ulamalı, fikre kalptirli, canlı ne emetmeli biz. Hücreyi yürüyüp de o, şunun evine geçip olmalı. Sohbçılık yürüyüp de o, kaliçılık var, moğluçılık var, kelas tefsir var, kelas Kur'an var. Tercüme-i Kur'an var, hemme kelasla var. Ama şu Müslümançılık evi giden hak, evi gitmez şu var. Şu gün mü dargap var ya biz. Şu hafa şu ayarlı oğlumun ev başını gözü sen neyim ettiniz bardak şu. Lehçeyliğin içinde ferhengi kaptın biz ne kadar müteessir bu oğlu. O şu Kudayın beni oylanışıp diyorsa ummatın derdi neyim ağa şu. Neyim etmeli biz. Neyim edin kemçilik var şu. Ay dileyen gururuna amal edilene. O şu Kudayın beni oylanışıp şu netice yetiptir ki ağa Allah-u Teala şu imanlı adamla mümin hakiki hakiki iman yürekte cahileşip Allah'ın aitiyen mümini bulsan, Allah sana nusret verecek deyiptir. Şunu Kur'an'dan çıkarttırırlar şuna. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ اَمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ Allah-u Teala vaadi verdi siz imanlardan, sizlerden ey Müslümanlar kime? İman getiren adamlardan, amel-i salih diyen adamlardan ne hemen vaadi verdi? لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْاَرْضِ Şu yerin yüzünde sizi halife edecek. Sizi başlık edecek deyipti. Biz başlık bulmak edersin. Hem adımız çarçubumuz dargap var ya ki. Allah Teala dipti ve kana hakkan aleyna nasrul mu'minin imanlı adamları bizim nusret etmek bizim boynumuza ama biz görüyoruz Müslümançılık nusret buruna Keşmir'de Müslümanı öldürüp durlar Arak'ta öldürüp durlar o sana diyeceğim bana Afganistan'ı öldürüp durlar Suriye'de öldürüp durlar Müslüman nusret buruna ne mi deyip çünkü şöyle hakikat iman Kur'an'ın ait yani iman Müslümanın vücudunda bulmansan Müslüman günlüğün zillete düşüp durlar oğlum üstadım olan Esra Mutullah Aleyh adamla oylanışıp he Bizim müşkülümüz ne demek üstüne? İmanın üstüne. Müslüman diyor ya da bu demek ki biliyor kim? Gurur vermek ne demek? Aha, gurur bilyenin üstüne diyor ha. Ne mi deyip Müslüman bilyenine amel eden ha? Müslüman biliyor ersi namazı gelmeliğini. Müslüman biliyor namaz zamanı varmalıgını. Müslüman biliyor sünneti olarak mutabık yaşamakını. Ama eden ha. Etmeyelim ne demek? İman zayıf olduktur. Bunun meseleleri var ha. Kur'an'dan çıkarttırlar. Ondan sonra da yine bir gurur çıkarttırlar hadislerden. Ki Allah Teala Kur'an'dan çıkarttırlar. Allah Teala şu ümmete bir iş veriptir. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. Ey ümmetim Muhammed siz behterin ümmetsiz. Ne yaparım behterin ümmet buluyorsunuz? Uhricet linnas. Siz kulli cihana mebus buldunuz. Geçen peygamberlerin öyle bir hat mebus buluyormuştuk. Bu ümmette bizim peygamberlerin öyle mebus buluptur. Kulli ümmete de şu ümmetin öyle mebus buluptur. Ne mi diyorsun da bu sorum? Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munker. Ya sağa çağırıp tehlikeden kaytarı yardım. Ve tu'minûne billâh. Allah Teala imanınız var sizin.
و عجیب تات امت مر وظیفه ده موجوده اگر مر وظیفه دی ولتکم منکم امت یدعون الی الخير تذمر جماعت بولمن یغسا چاغریان یمنن ایتریان ایمان قرشی دعوت بریان الله تعالی زبر جماعت بولمن لیپتر اوسم صح حدیث تم مبناتن نا ها شی مولانا اسلام محمد الله یقادم نا گلیپتر لا شی ترتیبی دلیپتر لا امتن بر ایمان تحریک بولن و بردا امت شو امر معروف نهی منکر دیان وظیفته نه گلسن یعنی Onun da arada bir yanlışlık var yani. Ama meruh nehez münker değilin ne? Fakat onu malın vazifede mukadiye sebebi. Biz şimdi katı yanlışıyız yani. Peygamber Efendimiz'e hadis geliptir. La tezalu la ilahe illallah tenfe'u men kâleha. La ilahe illallah hemişe öz aittiyen adamına peyda beriyat etti. Meğer zamanı kişi la ilahe illallah hakkı var, hukuku var, vezayif var. Şun hakkı hukukun eda edilmese, şun la ilahe illallah aittiyen adamına peyda verecek ya. وام صحابه سوردند یا رسول الله لا اله الا الله حق نعمولیا اون بی پروایی اون این نگسید سلمقلق نعمولیا اون ندیده دیه هر وقتی که سیدن آرانده آدم نه آشکارا نفرمانی است آشکارا نمازن آتو آشکارا به تجاب کرد بیه آشکارا حرام از کرد بیه آشکارا ور هم درس دی کرد بیه آشکارا رقص کرد بیه شن بلیب ترب شن ایر مخلق ده همت شکل مته لا اله الا الله حقنا شو بی پروایی اتمک لا اله الا الله حقني انك تسلم انك تزگتمك شو لا اله الا الله ديان هر كم ديته پیدا بيرجك اما شون حقنا بي پرواي ايدي پیدا بيرجك قاعد ايتتي پس گوري يغ سات چاغırmak يمندان قايتırmak بو فقط اخو مولان وظيفته دي عموم مسلمانن وظيفته اغا ادم ايتيا اوت خانوادان ايت بلمل لاشي شيدن دستوران هم تايانده بي نماز گيتبي اتسن ايت بلمل لاشن مولا علي قاري رحمه الله عليه مرقاتته شرح مشكات هنفي مذهب علماء لري من راى منكم منكرا سيدن هر بيدين تلك ورسيد تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ايل بلن قايتارتن بولمسا دل بلن قايتارتن بولمسا يوركتن شون قين ورسن وشي زيف ترين ايمانسي ديپتر اشوات اوبدي اكردن ورلپتو بي يوركتن شون قين ورياتمي اوبدي باخت چالنپتو بي يوركتن شون قين ورياتمي اوبدي ناقدر بي نماز گيتپي همسايه بي نماز گيتپي اولون اوشاق بي نماز گيتپي بيشن يوركتن قين ورياتمي زيف ترين ايمانسي ديپتر نعوذ بالله Hopstadı Molali Khayramtullah ne diye? O da diye, emir merhum neyiz mekar iki derecesi var diye. Bir, hem mekşin bilyen naatlar diye. Namaz okuymalı, namaz zamatı olmalı, arada tutmalı, dikkat vermeli, köre belli vurun. Şunu emir merhum, şun hakkında vezif etmeklik, emir merhum neyiz mekar etmek, hem de Müslümanların vezifesi şediptir. Cemaat tebliğde şunu edilecek bolye. Köre belli vurun, lesin için aydılıya. Ama halal mi, haram mi, fetva mi? مقول راجه می سنه فتوا بام به علماء لغ وظیفتی جماعت تبلیغ سنه خانه کل مکتبی عموم مسلمان لغ سنه خانه کل مکتبی حرام دیپتر و سمت شتای مسلمان دو علماء رخیم یعنی سنی بدن اول قول نمود هنری مثلا علماء لغ جماعت تبلیغی گلی بر ترتیب دیپتر له شی ایمان تحریک بولن ایمان امتان ایمان قبیل انسن و نه سوره دم رخیم شی از وظیفت نگذن امت کافرلر وده هر یه تبلیغ واسه اشتات بولر دیپتر Her yerde tebliğ işi bolsa, şu tebliğ işini, cuman da kurdun tebliğ kim, onu kurdun yok kim. CD'den kurdun mu ne bize tebliğ. Ama kurdun onun sünü de, kurdun şunun sünü ağa. Her Müslüman mübellik edin mol molu. Peygamber şuna ediptir. Tehlike yani oradan kaytar mol ediptir. Çünkü mübellik değil yaşlı adamı. Her kim şuna iş etmeli ediptir Peygamber şuna. Her kim yağdığını oraya etmeli şuna ediptir. İn üstadı her yerde tebliğ işi bulup dursa, şu yağışağı çağırıp yamandan kaytarılıp dursa, camağın kabalını esas mesuliyet edip de bana kim, encam vazife edilip dursa, üstad bulur diptir. Müslüman öz Müslümançılığına kabilenir, kafirler gelip Müslümanın ferhengine tesir koyup bilmer, o Müslümançılığın kafası kafirlere de açılır diptir. Ama her yerde tebliğ işi bulmasa, tebliğde ne etmiş, cemaat tebliğinin tertibi kadime. Cemaat tebliğinin tertibi bir tertip, şu iş etmeden çürüyüm ağaç. Senin her format seni. Şu işi öğrenmeden çürüyüm şey. Bizim muallamız 10 yıl 10 yıl okuyor ya. Ağaçın dili bağını aydı bile nakış. Değil bile nakışın yüz açılan akını. Karatın yüz açılma nerede daha da nerede? Açılmalı şun yüz açılmalı. Oğlun şun aydı diyemeyen şey öğrenmeli şey. Ştada sen emeli öğrediliyen seni. Başta da hatta yaptı da. O zaman ştada her yerde tebliğ işi bulmadı o da bizim başımıza getirdi o şey. Müslüman Müslümançılığına zayıf olur. Biz zayıf olur. Dargap var ya kullen. Kullen çarşı var ya. Cımga üşüyenin özü değil mi? Hem bir hesap et. Akkala da cımga üşüyen ne için derset adam var ya? Mescidine cemaate var ya ne için derset adam var ya? Sımır denir zararlıyla. Toya var ya artık sen kenarı çekip namaz okuyardın. Ne için derset namaz okuyor? Sen şunu özü. Arada bir ulamanın bir kurdaşlarında ne yaparım yağdı? Yağdayı beter kavmi. Ne mes kavuşun dedim. Ne mesen hoş.
کلاه تپسی اند بر کی نفری شیه یوز نفری شیه ال نفری شیه دن شنوش می دیگه جامعانه وزه هر یه تبلیغیش بوده استاد بولر دیه بول مثا او بول نه نه اتفاق بول مثا اول خسی ام بولر دیه مسلمان مسلمان تو نزیف بولر اکلنجی دن مسلمان فرهنگ غرب دن فرهنگ غیر مسلمان دن تأثیر لغ که به تأثیر لغلی شقدر تأثیر لغلی که دار کنه قیمت بر انگر وسط بی حیات لغ انگر وسط اتونس حیا شرم میشه دین آنها ارکادم نه شرم میشه که گل مل مال اخیم از دین آنها ایمان اونها مون کوک کرد میلی بدون متأثر بود لغلی اصلی جدید نمیاد اخیم کافران مسلمان چنان کافری کافر لر یافلر دیپت مسلمان چنان کافر کافر لر دارن باشه بدون مسلمان مدن حق نه دوغر صورت نمیاد اخیم انجام مزیف دیپت منوس آرد جوان اونها گل ده من نماد اخی پلما فلان پلما ولن نک من نیم نم نم مسکن من برای صورتم خیامتان آن یعنی دیدم. یه من خیامتان آن نمکتی. شتاس خوشیس. سیمیشارم ورد می. پلانیشارم اختر می نیپتو. خیامتان آن نمکتی. دوست پسند عیت قرآن رو خوب بردم. عیت باست آخ عیتن حدیث ما خوب بردم. یه نبرد چون یه لقب ولی الله هدایت این من نه. خیامت قرآن مامدیت برن که نه. دینم چکمش بدم بول پارس من دیوار ناجور. اگر سنا خانه ایلی لبرل میشه هم میشتر مبارک جمعان جماعتن بلن اثرات نه بلن پیدات نه هیچ کمی انکاری یک اما جمعدا نماز خویان یلیه نماز خویان همت گره نه شه بی نمازلارا عزاتلارا شلره فکر اتنه مسلمان دوغنم کسو تایدن ما رخیم شلا شه برنامه جماعت تبلیم سنگو ده پیدات نه تمام مناطق اهل سنت ده کل دنیا ده بید گورب دوسنی اما شه جماعت ترکمن سراده برتفر کس فهم آدم‌لر، برتری آدم‌لر یاد گرد مرز دیرکلی، دوستن اون داشت کلم کنن، دوست داشت کلم کنن، تیم گذاه باشه که گرند نه پیدا بریم یه دفعه بدهی، نه می پیدا بود تو بده، داده، ایوان اون دیه حق تو نماد خوری چکتی، بتا دقیق دو قلم وساده من تو شلوار رو ایدن چک پریه، شما مسلمان تلت بعد آدمش، اتیل من اول بر دنانا یه کادم بالانگی نبود یه دو یه دو، پلانی یه کادم بالانگی بیه. بون کو نمیاد بذیت. اولان شوری یعنی حقیقت دار. مسلمان تلقیالری نماده عملت میک. نماده خیم خوک تو دیگر نگردم. مسلمان تلقیالری قرآن عملت میکنن. یعنی من نماده خیم بولیه نماده عملت میکنه شد. قرآن عملت میکنه شد. قرآنن هزار نه عملت میکنه. قرآن الله تعالی پیغمبر زدم ویا دینارانو حق نیتیه. و اگر سألتموهن متاع فسألوهن می وراء حجاب. پیغمبرن هلیل نگر برد صورت سمت. پیادهان این نان صورت اندی ابتدر الله تعالا الله ابتدر داشتنی دین آن لبیان قارس قارس تر مک کلاس قرآن ما میگذیم یه همچنین مهرم نام مهرم رایت ات من مال غرنا خیر گیر بچک مطلق اسلام ده یوخ شو گردم لر یه نساء نبی ای پیغمبر هلی لری لستون که حدی من النساء باشه هلی لی علاق ده این اتقایتون فلا تخذن بالقول اگر تقوا اختیارتی هم مثلا ارکه لبیان کب اشیا نم ملایم کب لش میگذیم ابتدر تلهم من کبشان دقافتن بیرگلنی نامهرم من مجبور کبشان ملایم کبش میان دیپتر نمره ملایم کبشان فیت مقاله دی فی قلبیه مرض ولادمی که یورونه میری چرک با شد نانان یلمن چکب نمکنن یورونه قیشکل کیرد دیپتر وقت نمیدی یورون دوغر وسا بولر و بابا پیغمبرن هلیل نه شدی تو الله تعالی یورون یاردن الله دیا که سنن گناه کار چرک با شد جام آن فساد چکیه بدیه میگم یورون دوغر دیه مسلمان شلوک دیگه لشلر عمل اتمیک لکی یعنی امید به الله تعالی دگل جکت مگر توفیق بردن یه راه چه کردیم نیم دیگه مسلمان جام بهتر من گرون قطیت ماین اولان شویی فکر دیلی جماعت تبلیغ بر جدایگه نه بر دین نه بر راهکار جدید برای پیشبرد دین نه قدر راهکارلر با اینترنت با محور با آگوچک مجلس با حضور چرک باشند همه جدید جولر شبه راهکار جدید برای پیشبرد اسلام شی چون نمیشه استاد دیگه خب بون انشالله بتاد اکران حق نبود گرندش ول ملک موزد و کرامت حق نه ایش اختیاری اختیاری دامی برده ثابتشون اعمالر و برده سوم ثابتشون تا برده حرکاتلر و رقصیلیا قیغریالا چیغریالا بدو اتوش مول قاعش هنفی متبت دغدغ میاد دغدغ دامی اول اصلا شن نای دین که هیچ کم نه اکزاماتن نه موزد انکار با نه کرامت انکار با نه ثابتشون انکار با مشکل نه میانس نه مشکل شنگش نه که اعتقاد داره که به مسلمان دان سیفی دغدغ موزد کرامت بعضن اختیاری دیاله بله اول فکر کردیم که کل نختیاری دیگه میخواد یادت ثورا متوجه شد که بعضی نختیاری دیگه لب میشد یا ثواب شد دیگه لب بر قیق شیق های هو آخر قسمت انشالله فیلم نمیگوریم سعی میکنیم منم حقیقتا نشون دادن
شو مسلمان دولا قیغریا چیغریا شو بردا پادو شهر دز قیغ چیغریا اما ایش بر دینی ذات مشی دینی ذات هم مسلمان دولا و ان شاء الله بیر کم الله شجره مجلسلر شجره مناظرالر بر حقیقت گوزیان ادملر بر حقیقت مکتگی بر تبهب بولسن بو تادا ات قلنمق اوری قلنمق ایدن آدم چشرمق یا مسلمان دولا بو ذاتلار مقصد دل مقصد تو عاشر شیخ بزن قبرستانن آدن دیلیه شون نلسن قلنمالی ارتی دلسن قلنمالی یعنی بر گون اولجک گونه Elçekler ama Allah'ın olsun, her kim olsun, okuyacaklar içine bağır yok mu, kuyacaklar, kaçacaklar, falanın oğlu ne adam, kavu adam. Ha sen şöyle kavu diyeyim, ben kavu olursun, eğer sende kavuluk bulmasa, her git sana kavuluk bulmaz. Ha adamlar gümrah et diyen, ben mi olsam, nevzu billah. Adamlar gümrah et diyen, sen mi olsan, adamla kavu diyeyim, ben ne men kavu olur, ne sen kavu olursun. Allah'ın yanına kavu olmaklık şart. Belki Allah-u Teala, şifrim oturacaklar, bir hakikaten açılmaklığı, onu Türkmen saran bir, Ağdıbır bir mutluluğuna sebep olup da var akim bir. Yamaçlardan bir din diyanatın bir, bizim mantığımızda bir kabilem noktada sebep olasın. Türkmen sarayda bizim olukan müşkülümüz şunsun Müslüman doğun. Hakikat yol hayatı, şun doğurdu hayatı şun. Şunu belli etmeli oluyorsunuz. Doğurdu hedefi mezhebi oraya doğursun hayatı şun. Çi etiqadınla, çi amalınla. Her zaman olsun. Şunu belli ettik mi? O zaman her ki Elizodan'da anlamedi bile ne yap. Kudu yolma sarayanın özünde cavan oğlan, benim özüm piş geldi daha. Yol masalıyanda ben bir olsaydı yaşap benim atlam. Cavan oğlan yolun vurunu atıyor, şey şeyle girdik be. Yeri kazıp atıyor, şeyle yeri kazıp. Ama önüne oturdum, palancan kavmi halin. Ne mal yasana dedim, yüzümü bir göz dedi. Onunla mualla teheccüd tur uğraştırdın dedi. Yüreğimi korkup düştü, yüzüm göz yendi. Bol oturuşu adam uğrayacak. Bir lehse çekildim iyi de. Ben palancan dedim, ben bariyan dedim, yönü dedim. İşin olsa dedim, ayda. Adamı vermen gelir dedim. İki gün sonra, üç gün sonra adamı verdim, mualla teheccüd geldin. O zaman ben akım olma yaptım. Bardım öyle, şahidi götürüyor, giriyor, çıkıyor, ağzaklıyor. Ve falanca ne hem oldu sana dedim. Ayağına ne hem oldu? Onda bir kefayette o dayı da kazan. Onda beni şu senin yanına Türk, sen benim yanına Türk kaydın dedi. Sonra beni öyle öldüm, beni asım doğrusuydu. Ve canı kadar elin yakışı, atanla ne hem bitti yani? Canından doydum, tanıp kırıldı diye. O dayı da kazan, o. Biz de bardık mı öyle, sen gelme namazımı öğret. Bir hafta, iki hafta, avval oğlan kan mektebe kat ne yaptır? Namazı öldü, son yağdın sarıp öğrettik bunu. Namazı düzeldi, bir öydü elhamdülillah. Ondan sonra hem geldi mescide, o dalı kaladı, o falani falanin vehhabi yetiptir. 25 yaşında mescidin hem zayeti, arıda öy yok, mescide gelmeyen niye? Hiç kim yağdını çönersin, bir namazı yetiptir. İndi geliptir, namazı durptir, mescide geliptir, vehhabi olttur, anavuzbillah. Vehhabi'nin kuruyorsun sen. Türkmen sarı, Türkmen sarı, yıktın, nasıl şükürün bile. Bizden ne zöyle, Kuday'dan ne zöyle, halayla kem. Hani de bir namaz yazıp ya, kim şuna fıkret diye. Men neuzubillah, başlık hiç çekiliyen zahmetlere inkarım yok ha. İmma şey belli dilmen, hakikat yol haysa şadır. Hanefi mezhep hakikat yol. Çe etiqat da çe emelle. Allah'ta lehemize tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.